Jadi kena tulah dia gara-gara sering helikopter motornya bunyinya kayak helikopter. Anjir. Omsat. Air. Minang, neng mah minang toy. Ntar motor gue suara minang. Udah makan nih. Dah. Tahu apa belum ya? Jadi cuman buff, cuman fit doang. Sama Yente. Layar yang mati belum. Udah deh. Ayo digas, yuk kita ngegas lah kita bersama. Mang toy. Woi, Jeko udah 81 tuh, Lid. Makin ketinggalan aja kau, Lid. Itu jodoh ada hatinya. Jadi aku tuh. Anjing di mana dia? Jeko. Ayo dah. Tunggu. Mana sih itu gua? Ntar biar Iba. Parah. aku di C. Yudi parah. Aku nggak mau keluar. Nggak mau keluar. Wait. Siap, udah semua? Gas. Yuk. Udah. Kamu nggak Ariel? Oh, udah. Ketemu apakah ini? Jeng. Deng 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 deng. Bah, lama, Cuk. Lama nggak beres. Bau-baunya nosen. Masa langsung sih? Mana dong gembel? Buha, Mikhail, Gorbachov, Caken, Sapose. P17 regen. Ya, mari kita cuekin prisnya. Assassinnya bocor sih tuh kayaknya. Ada yang lihat LK-nya? Dia Ada sembunyiin itu. Satu lah. Asik. Tapi di mana? Tumben hati aku ngaruh. Kemana-mana pegang. Neng matanya santai. Wih, aku sama 29 kayak ayam. Wih, Beda sombong. 29 juta, aku 296. Kamu 10%-nya ayam dimikir. Ya, palingnya kalau sekilas mirip lah. Sesuai levelnya. Kita suka makan. Masih kita makan. Masih kita makan. Salah lagi.
Neng mati mangpoy. Kok bisa? Nongpoy. Nompoy. Kok bisa? Kok itu? Kok ayam yang MVP? Kok ayam? Mana ku tahu? Kok gitu mainnya sekarang? Salahkan sistem. Gue cuma kejar twist padahal tuh nggak kejar yang lain. Tapi di Macmu 5 juta sih ya. Di Macku cuma 3 juta. Oh, Prisnya nggak ngikut soalnya. Dia Racing Legend kan? nggak, maksudnya temennya nggak diikut sama dia. Aduh, ini ikan ikanan saudara-saudara. Wah, ikan cuk. Ikan gabus, ikan cupang, ikan tongkol, ikan be. Arif ya ini? Yang bukan KW. Nggak di alam ya dong. Ini ikan beneran kayaknya. Intinya adalah ya. Ya, nah saudara-saudara bisa langsung mati makan salmon. Tidak berasa, Bung. Pedaya. Coba tuh bertahan. In 2K kok nggak berasa jenisnya. Belum sekelasnya bakpao kayaknya ini. Ini nggak ada itu ya? Iya, Ini masih berat aduh, ternyata. duel sama assassinnya, Cuk. Lihat HP assassinnya, Cuk. Duel sama assassinnya. Iya. Itu asasinya Danger apa Qatar, Cok? Nggak tahu. Iya. Bah, dibantuin, Cuk, dikeroyok anjir. Dikeroyok anjir. Wih, berapa tuh 4 juta? Cuma pukul-pukulan sama assassin aja. Curang dibantuin. Ya wajar lah. Ikan Oh, gabus. Qatar, Cuk. Qatar 128.000, Cuk. Masih bisa berkurang HP-nya tadi. Mantap. Mana assassinnya? Sniper anjing langsung ngincer gua. Iya. Apa kayaknya kena bansal. Set. Tuh, kok bocor itu assassinnya. Langsung full lagi. Wah, dibantuin sama snipernya, Cuk. Bangsat. Sniper. Bah, dia telat ya dulu. Masih bisa lah ya Gede bersaing sama yang mau main gebuk artinya ya. Ciko, kamu harus mati lagi. Ciko yang gua hidupin. Wow, last man standing. Luar biasa. Yang kamu rekam Enggak, belum dia nama. mana, Cuk? Ikan, Cuk. Lawannya ikan ini. Kenapa Iya. lawannya ikan? Aduh, bilang, Cuk. Incu. Kita namanya apa ya nanti? Unggas bilangin. Mama. Unggas. Kan lu Kan belum udah pecah ada telur. Hah? Tapi kan lu belum dapat kartu. Kan berarti Unggas buat sebelum anak. merubah itu. Ngereset hoki. Emang nggak ada teori apa lagi tuh? Teori ganti nama. Teori-teori nggak berguna itu. Emang Jangan. lagi aku post aja gue mah. Besok gue cari pengemis pinggir jalan dah kasih duit. Siapa tahu langsung dapat kartu. Gue kasih nomor rekening gue ya. Pengemis yang di Indonesia aja. Pengemis yang punya rekening. Kali. Telepon nih Jolumut biji. Siapa nih? Jolumut. Space-nya regen bisa lah tadinya bisa. Nah,
Kok ini yang pernah kita kalah ya? Game-game bangsa. Game solo, game. Enggak, kita menang kok sama mereka waktu ini. Fokus sama DPS-nya aja, Cok. Aku ke HW-nya. Kamu ke snipernya, apa kebalikan, terserah. Mereka kagak bisa di dokumen loh. Mana gitu? Lah, kok pindah-pindah dia targetnya, Bang? Ya. Juga bekuin. Tuh, kok ke WS terus dia targetnya? Dia begitu lepas. Kok diam terus nih? Gimana itu? Menyerah mereka. Menyerah kayaknya. Udah 2 kali mereka kalah sama kita soalnya. Merdeka. Mengapa? Minang, Tapi jadi susah ya ngarahinnya. Dia random gitu malah. Targetnya nyerah mereka, Cok. Ini HW-nya barbar banget. Paling dulu maju. Kayaknya bukan itu deh. Bukan berarti mereka kali. Agak-agak Menyerah mereka, udah menyerah. iya. Udah nyerah mereka. Itu itu tuh. Kok bisa? Lah. Kok bisa? Coba kill saat. Parah. Ayam Wah. memang parah. Pusat dari